Selfie jalan kaki. Ketemu lagi bersama Doyok Gonzales, Sarok Kacang. Jalan kaki Maraton Sanjo. Dari Ujung Gurun ke Purus 2. Baru selesai antar unit nasabah titik-titik. Ya, ya. Dibantu, oh, nasabahnya Doyok, customer Doyok. Customer Doyok. Saya yang bawain mobilnya. Ah, iya. Betul ya? Betul. Maaf yo, pemirsa, gaya Doyok kini yo agak berubah mah. Rambuik Doyok lah kanai kuah sate. Kuniang. Tapi Doyok tetap Tetap apaan? Tetap bagus. Tetap Doyok gitu ya? Tetap Doyok. Kami jalan kaki bukan karena nggak ada ojek online atau apaan, atau taksi online. Duit udah habis. Duit udah habis. Oke, guys. Karena, ya gitulah. Ndak ada yang dibagian lah, alih. Iduik ko makin lamo makin payah, pemirsa. Kok gitu? Hah? Tapi kau bilang makin payah. Ngomong lah. Iduik ko makin lamo makin payah, pemirsa. Ngomong aja. Ngomong aja udah belepotan. Ya. Pai lai yo toncak, pulang bajalan kaki lai. Mobil diambil yang punya ya. Mobil diambil dek nan punyo. Alai. Maksud model ko ya? Ah, tu ah. Nio pasan Maxim. Pasan Maxim ah, budget ndak ado deh. Iya. Paso bajalan ni lai. Siapa teh? Siapa teh? Iya. Tadi kau bilang kalau RT jalan? Kalau Pak RT bajalan, 10 meter nyo marangkak bajalan lai tu mah. Alah, baru ingat, baru ingat, ndak talok bajalan Pak RT tu. Kalau Samsir jalan gimana? Kalau Samsir, Abang Samsir tu jalan ngangkang jalan tu mah. Gimana, gimana? Badekonyo jalan tu mah. Badia, Badia, Badia. Oi, Bang Badia, Bang Badia tu iko urang tu. Kau giliran Badia, kau sanjung-sanjung. Takut kali kau sama Badia. Hah? Eh, takuik lah kanai skakmat beko. Bang Badia, apa kabar Bang Badia? Lai sehat Bang Badia? Kuman? Pamalak caro. Iyalah. Oke lah. Oke, guys. Pemirsa. Sampai jumpa di video Sarok Kacang selanjutnya. Jangan lupa ya, tonton, like, subscribe ya. Sarok Kacang. Oke, dadah.